Antud slaidi esitluse eesmärgiks on anda ülevaade dünaamilisest riskide hindamisest. Dünaamilist riskide hindamist teeb päästemeeskonna juht päästesündmusel. Ja tegemist on siis kiire mõtteprotsessiga. Võtame siis esimeseks olukorraks näitena korteri tulekahju ja arutleme, kuidas korteri tulekahjul päästemeeskonna juht teeb dünaamilist riskide hindamist. Kõigepealt siis kaasuse kirjeldus. Tegemist on siis korteri tulekahjuga, kus aknast on näha leeke ja info on siis, et võib olla korteris inimesi. Päästemeeskonna juht valib strateegilise suuna, milleks antud kaasuse puhul on ilmselgelt ründav strateegiline suund, kuna info kannatanute kohta on olemas. Tegevused, mida siis päästemeeskonna juht teeb, on suitsu sukeldumine hingamisaparaadis tulekustutusriietuses, annab siis korralduse loomulikult suitsu sukeldumiseks ja kaalub siis, kas riskid on proportsionaalselt saavutatava kasu suhtes. Kui nüüd suitsu sukeldumist tehakse esmaste tulekustutusvahenditega ja infrapunakaameraga, siis see kasu, mis saadakse, on siis võimalik kannatanu päästmine väga kiiresti. Ja risk, mis sellega võetakse, on siis see, et põlemiskaas ei ole võimalik jahutada. Korteri oli juba täispõlengu faasis ja päästjad võivad ka kergemini eksida, kuna see tulekahju võib siis nende taganemistee ära lõigata ja neil ei ole orienteerumiseks tööliini kaasas. Nii et see on nüüd kaalutluse koht, kas teha siis esmaste tulekustutusvahenditega või teha siis põhiliiniga seda suitsu sukeldumist. Et kindlasti tuleb seda nagu kaaluda, kas see aeg, mis kulub põhiliini hargnemisele, on liiga suur, et see jätta nagu tegemata. Nii et võtan praegu siis sellise olukorra, kus päästemeeskonna juht teine põhiauto on kiiresti saabumas ja päästemeeskonna juht otsustab teha siis esimese rünnaku esmaste tulekustutusvahenditega. Ja see kasu, mida ta loodab siis saada, on väga kiire sekkumine siis tulekahju olukorda, vaatamata sellele, et tulekahju siis juba on korteris täispõlengu faasis. Nüüd ta rakendab siis need valitud tegevused ja kindlasti alustab siis autojuht põhiliini hargnemisega ja kontrollib siis teostatavaid tegevusi, et päästjad siis lammutavad korteri ust, autojuht teeb siis põhiliini hargnemist. Ning tegelikult see põhiline hargnemine on siis ka alternatiivseks riskikontrolli meetmeks, et kui korteri uks saadakse lahti ja infrapunakaameraga kontrollitakse põlemiskaaside temperatuuri ja see põlemiskaaside temperatuur on liiga kõrge, et esmaste tulekustusvahenditega ei ole võimalik siseneda, siis on juba alternatiivne riskikontrolli meede rakendatud, põhiline hargnemine on selleks ajaks tehtud ja päästjad saavad siis korterisse siseneda juba põhiliiniga. Loomulikult päästemeeskonna juht jätkab olukorra monitoorimist, kuidas see põlemiskaaside jahutamine läheb, kas kõrvalkorteritesse on levinud, kas on lisariske näiteks, kas seal korteris on gaasi, elektrit ja võtab siis kasutusele riskikontrolli meetmed ka nende riskide nagu gaasi väljalülitamine, elektri väljalülitamine kontrollimiseks. Nii et pidevalt siis päästemeeskonna juht hindab olukorda ja jälgib, kas selle strateegilise suunaga on võimalik jätkata, kas need tegevused on proportsionaalsed, et kaalutleb siis ja kui selgub, et need tegevused ei ole proportsionaalsed, siis tuleb teha muudatus. Nüüd soovin teile esitleda dünaamilist riskide hindamist teistsuguses olukorras ja kirjeldan teile nüüd teist kaasust. Teine sündmus on siis samuti tulekahju mahajäetud majas, mis on puitkonstruktsioonidega, kahekorruseline kivikatusega. Ja põlemist on näha siis teisel korrusel, akendest on leegid väljas, pööningust tuleb paksu musta suitsu katusekivide vahelt ja selline on siis olukord päästemeeskonna juhi saabudes sündmusele.
Nüüd strateegilise suuna valik ei ole enam ilmselgelt nii lihtne ja ilmselt ründavat strateegilist suunda päästemeeskonna juht ei rakendaks, aga et illustreerida, kust see otsus mitte rakendada ründavat strateegilist suunda tuleb, siis oletame, et päästemeeskonna juht kaalub ründava suuna rakendamist ja valib siis suitsusukeldumise hoone kustutamiseks seest poolt, põlemiskaaside jahutamine selleks, et siis kiiremini see hoone kustutada. Ja küsime nüüd, kas riskid on proportsionaalselt saavutatava kasu suhtes. Ja kasu, mida me siis sellest tegevusest loodaksime saada, on siis selle maha jäetud maja, väikese materiaalse väärtusega kinnisvara kustutamine. Ja risk, mis me sellega võtame, on siis vähemalt kahe suitsusukelduja saatmine keskkonda, mis on väga ohtlik, kuna kivid olid juba katuselt kukkumas, maja on täispõlengu faasis, maha jäetud majal võivad olla trepid, mädanenud, lagunenud. Seal võib olla orienteerumisraskusi, sest et on siis sodi täis ja väga ohtlik keskkond siis suitsusukeldujatele. Ja kui me nüüd vaatame neid riske päästetele ja see kasu, väike materiaalne väärtus, mida me üritame päästa, siis nüüd riskid ei ole proportsionaalsed kasu suhtes. Ja sellist olukorda siis, et sellises sündmusel tuleks rakendada kaitsvat strateegilist suunda, mitte siis ründavat. Kuid mõtleme edasi, kas selle ründava strateegilise suuna puhul oleks alternatiivseid riskikontrollimeetmeid võimalik siis, kui me seest poolt läheme, et näiteks, et saadame kolmesel üli sisse kahes asemel, et kas see oleks riskikontrollimeede, mis aitaks. Ilmselt mitte, aga kui mingil kaasusel on alternatiivseid riskikontrollimeetmeid, siis tuleks tegevused ümber hinnata, neid alternatiivseid riskikontrollimeetmeid rakendada ja kui siis risk on proportsionaalne kasu suhtes, siis saame jätkata nii, nagu me eelmisel slaidil rääkisime. Nüüd antud kaasuse puhul see, et me proovime maja seestpoolt kustutada, ei ole kuidagi põhjendatud. Inimesed ohus ei olnud sellel kaasusel ja ei ole mõistlik päästjate eludega riskida selleks, et siis väikest materiaalset väärtust päästa. Seetõttu ei rakendud tegevusi ei tohi teha, ei tohi alustada suitsusukeldumist, vaid tuleb kaaluda muid asjakohaseid alternatiive ja antud olukorras ilmselt siis olekski asjakohaseks alternatiiviks kaitsva strateegilise suuna rakendamine, hoone kustutamine väljast poolt ja ka seal siis tuleks kaaluda, kas riskid on proportsionaalselt saavutatava kasu suhtes. Ehk siis ka kui hooned kustutatakse väljast poolt seda maha jäetud maja, kas siis ei võeta ka liiga suuri riske, või on mõistlikum ikkagi lasta kontrollitult sellel maha põleda selleks, et mitte päästjaid siis ohustada. Et see sõltub nüüd sellest kasust, mida siis loodetakse saada, kui suur see hoone oli, kui halvas olukorras see hoone oli. Nii et see on siis näide, kus riskid ei olnud proportsionaalselt saavutatava kasu suhtes ja neid tegevusi siis rakendada ei tohtinud.